Cu America tlawng kan kai kha si len, kan thei cuang lo. American ram in khan tu fang an buai rero tiah, ziang ti ve tu digital generation mino pawl, fale pawl kan kaihruai ding cu an buai lai fang a si. Curuangah cun tuah nu le pa fim ziang tuk cathiam khal an si la, an buai thotho. American ram ah. Tu American pawl hi zoh ni ko la, leitlun ah American ram ṭhangso bik timi si nain, leitlun ah thawngtla tam bik an si cu maw? Nauhakte pawl sin an buai. Cuti dinhmun an si. An nu le pa lala khan rak buai zo tikah khan cumi dinhmun si tikah kan zate kan ṭan khawm a ṭul i. Cun tahṭhimnak ah nu le pa ziangtlukin kan fel hmanah ziang ṭong ding ti le cu na ruahnak ka ruahnak khan pom nawn lo cu. Fimnak thawn pehpar leitlun thu thawn kan sim tikah kha pawl kha an pom nawn lo tikah kan buainak si ko. Fimnak thu an rel tikah cun tlawng ah kan ihnak cathiam thiam tampi um tiah technology an thiam, a phunphun an thiam tikah kha kha nu le pa kan simi hnakin kha pawl khan va rinsan sawn thlang si. So, kawhhran lam khalah a ṭul thupi zetmi cu midang pehtlaih a thupinak si ta, himah Southern Baptist ve kan pehtlaihmi kan ihnak mifim mithiam, doctor, PhD, million tampi an um. Kan mifim an si. Cucaah leitlun pumpuluk ah annih hi biaknak lamah a hnget bik an si. Kawhhran lakah a ṭhang bik pawl an si maw? Cu Southern Baptist hman tu leitlun ah America ram ah kawhhran pawl hi 100 ah 80 in 85 tluk i a tla rero lai fang an si. An ṭum rero. Biakinn kum tinte, biakinn 7000 in 10000 karlak an khar cu. European ram an hmaisa sawn maw? Cuti dinhmun an din tikah tu hi American hi thuanthu i santiluang a fen rero lai fang kan ding. Cumi laifang ah khan, cumi ruahnak pawl khan, na fale pawl kha online social media in an rak sim. Movie cartoon an tuahmi pawl hmuahhmuah tla khi zoh lo maw? Cartoon khi politics tampi a tel cu, moral issue tampi a tel. Cutikah an khuaruahnak tampi khi khimi hna nok cu. Cutikah ziangtin kan zirh ding timi hi kan zaten kan buai thlumi si tikah kan vun zoh khawm dik ding hi. Kha, next slide i vun zoh ni ko. Next slide kan ṭhawn sak ni ko. A lang thei maw? Oh, screen tumpi na tuah thei maw? A te tuk khami kha. Cun kum 1 in 0 sin kum 8 tiang karlak ti vek maw? Khami kum i zirin ziangvek dinhmun ah an ding timi kha, an ruahdan ziangvek si ti kha tuahin kan theihthiam ṭul zetmi cu nauhakte an kum i zirin ziangvek si an zohmi timi khi kan zoh ṭul. Tahṭhimnak i tawh an nganmi hi, ziang si, kum 1 in kum 8 karlak ah cun, kum 1 in kum 8 karlak ah cun anmah an ruahnak ziangvek development timi psychologist pawl vek i education vek in kan thiam lo hmanah ziangvek level an si, ziangvek te ha kan kham theimi kha ziangvek si timi kan theihthiam ṭul zet. Nauhakte pawl in tahṭhimnak anmah te tangka an nei lo cun lei thei lo cu cell phone maw, media an nei thei lo nain kum 1 kum 8 ti vek ah tahṭhimnak cell phone, the mobile device vek nan hmang hmanah password nan share awk ṭha cu tiah. Password ṭha te nan tuah i nu le pa in an password nan theih ṭha cu. Kum 18 an kim hlan cu nanmah nan pe duh le pe thei, pe lo, pe lo thei, zianghman lo tuah thei. Kum 18 an kim hnu cu zianghman kan tuah thei nawn lo. Legally. An duh lo le an duh duh nung ding. Khami si tikah kanmah rori in tui kum kim lo tete fate kan neihmi cu nauhak te cu password online ah social media account an nei kha si le computer an hmang kha le, email, Facebook, Instagram an ti, Snapchat an neihmi pawl khal kha na hmang ding si le na social media contact kha na password i share ṭul, cu lo le na hmang thei lo ti kha nan ti ngam a ṭul si ko. Cun safety kha thupi mi si. Thupi mi cu nu le pa pawl in kan fate device an hman tikah an hman kha sual thluh kan ti lo nain kan fale pawl in zovek connection an nei timi kan theih ṭul. Misual miṭhalo leitlun pumpi connect thlang ṭul. Tu hi tahṭhimnak America ram i ISIS pawl tampi pawl khi ziangtin recruitment an tuah le online social media an tuah cu. America ram mi tlan um hau ko di ISIS kha. Tu kan dung kha pasal a va nei a tlung sal duh sal nain tu tiang khuan an piuh lo ti kha maw? Canada mi tlan um. Ziangtin si khi tuah Middle East i minung ziangtin an contact te ti le kha online sin an contact aw cu. Recruitment an nei, software an nei. Cutikah hacker pawl tiang an um. Kha tikah nauhakte khi kum kim lo tete pawl hnenah khai misual pawl in tampi kha anmah ideology kha indoctrinate an tuah tikah ISIS tla, Australia mi tla an um, Christian ram mi tla an um, kha pawl kha ruahnak khatin Muslim extremist pawl, ISIS pawl khan an ruahnak indoctrinate an tuah tikah tu bomber ti vek mi bomb thlaktu pawl tiang an hmanmi pawl kha pawl an hmang ṭheu cu. An ruahnak hmuahhmuah cun tangka a hlawm in an pek ṭheu. Hrekhat cu tangka cu 10000, 20000 kan lo pe ding, cumi na tuah len ti tikah kha pawl an hmang kha ti vekin an tuah ṭheu mi si. Cun a hrekhat cu ziang an tuah ti le cu online sin gang ah an lakmi pawl ti vek te, gang member ti vek a lutmi pawl kha hi ziangtin an tuah ti le cu, Khai online si an contact tikah an chingchau, bullying ti maw? Cumi na tuah lo le kan lo that ding ti vek maw? Cumi tuah le kan lo hrem ding ti vek in khati an chingchau, an hrem, an ṭih an tar tikah mino pawl tampi an bum ṭheunak si. Cun online sin contact an tuahmi pawl zo vek an contact timi kha kan fimkhur ṭul. Cu hmanah online sin an information pawl pek lo ding, an birthday ti vek pawl, an hmin taktak pawl, cuihsin an birthday, nu le pa ih hmin, address ti vek, social security number ti vek pawl kha an pek si lo cu kha ṭihnungza an tuah thei cu. Cu online sin tahṭhimnak ah rau kan tong ding ti vek pawl a um si le kha pawl kan fimkhur a ṭul. Online hrimhrim in kha vek midang thaw ton awk ding ti vek pawl a um si len nanmah tla lo ti thei. Social media fale kan ti nain fale lawng tla zo nu le pa ta kan fimkhur ṭul lo kha maw? Delhi ah ka feh lai ah an timi cu online Facebook ah nu le pawl inn ah an um i mi pa thawn an text ciamco i kha netabik cun buai ṭheu ti vek an um cu. Kawlram ah tampi, Kawlram ah tampi ti lo ziang cu, kan ni kan ruah ban lo kha vek tiang thil a ummi kha um lo ding ti kan ruahmi a um taktak kha. Cun nupi pasal kha nan hman ding kha nan fimkhur a ṭul zet. Kan fale te a bik takin an hmanmi kha kan fimkhur ṭul. Ziang vekin online ah contact an nei. Social media ziang khawng an hmang timi kha. Cule app hrekkhat khi, app an timi khi maw? Application software khi, nanmah cell phone ah si lo le, iPad ah an download ding si le nu le pa permission um lo an download ter lo a ṭha. Password a ṭul ding kan tuah thei maw? Parental setting ah khin, a si lo le, security privacy setting ah khin download app an download ding hmuahhmuah khi nu le pa password ngan sak lawngah, a si lo le khami ID nan ngan sak lawngah download thei cu restriction nan tuah thei maw? Cun access ah khan online access ah control nan tuah thei, parental control computer kan hman thei mi cu a violence um a ngah lo ding, nude taklawng ti vek le video naked zuk pawl kha ngah lo ding control a tuah thei. Kha pawl kha nanmah nan thiam lo khle nan sut thei dia, mino tete kan neimi pawl nan sut thei, in bawm nan ti thei. Kha pawl parental control kan tuah ṭul. Khami pawl tiang kha online sin ṭihnungza a suak ṭheu mi a si. Cun, tahṭhimnak American Academy of Pediatrician an ti dih. America ram i, khi pediatrician nauhak pawl Chiang Mai lam thawn pehpar i cumi pawl an simmi ziang si le, television consumption hi a hlan ah cun 1970 hrawng ah cun kum 4 hnu lawng ah television hi an zohter an ti. Tu ah cun kum 4 si lo in thla 4 ah an zoh zo cu. Hrekkhat maw, nu le pa i social media an zoh zo. Cun tu ah recommendation to screen time limit hi under, kum 2 hnuai in si le cu nikhat ah maw, 1 hour, nai 1 lenglam zoh hlah si le an ti. Screen time. Kum 2 hnuai nauhak ten si le nikhat ah nai 1 bang zoh hlah si an ti. Computer, cell phone, TV kha nai 1. Cu hmanah an timi cu, cumi pediatrician pawl cu nauhak lam i Chiang Mai thiam pawl an si maw? Sibawi pawl an si, doctor an si, zirtu, nauhak pawl an ruahnak, an thinlung ziang vek si ti zohtu an si tikah, kum 2 hnuai pawl in nikhat ah nai 1 hnuai lenglam zoh hlah si an. Cu hmanah nai 1 kha 30 minute, nai 30 minute nan break le ṭha an ti. A tluan in nai 1 TV zohter si lo in, minute 30 sung an zoh i, neta minute 30 sung, zinglam ah minute 30, sun ah minute 30 ti vek maw? Voi hnih hrawng nan zohter le ṭha sawn ti. Kum nauhak te khai i, TV ti vek nan zohter si le kha a ṭhatnak hnak ṭhat lonak tam sawn. Nu le pa hna nan ṭuan duh ruangah hi, nauhak in khai TV vek online social media hmang hai si tiah, YouTube maw kan hmantermi khi an hrang a siatsuahnak sawn si. Inn sungah ret lo tuk mei ṭha sawn, nu le pa kan hman lo mei kha ṭha sawn maw? Cun ah cun a hmaisa bik cu nu le pa kan zohṭhim tlak kan um lo le cu fale kan control thei lo cu. Nangmah na kut na kai ringring si, ziangtin na fale pawl na control thei nawn ding si lo maw tiah? An hmuh lo lo kan ret ṭul zo cu. Khami social media pawl kha. Cun ah cun hitawk exposure status kan ziangti kan sim, an sim ti le cu. Cun American nauhak pawl hi maw, pathum ah pakhat, 30% hnak i tam sawn hi ti, illicit content an ti. Nunau mipa sualnak taklawng zuk video ṭha lo pawl thawn online an zoh tikah tampi khami an va zoh ngan ti. Nauhak kum kim lo tein khami an zoh si le an thinlung khami a sual ṭheh cu. Ṭihnun zia maw? Cuihsin ziang si le American nauhak kum kim lo hi pasarih ah pakhat tluk hi ziang cang ti le cu sexual, unwanted sexual solicitization an ti. Nu le pa sualnak thu khi online ah an relpi. Kum upa pawl in maw, pitling pawl in. Khai nauhak te nan fate online social media text message an tuahmi ah zuk thawn siseh, ṭongkam siseh, a phunphun in khi sexual content khi tampi an kuat aw ṭheu. Cun ah khimi khi kan fimkhur ṭul online an zoh tikah maw? Cun, Online activity 70% tluk lai hi online sin minung tam sawn preteen pawl ihsin kha kha online ah khin an activity khi tampi nunau an pa sualnak zuk tivek an kuat awk an hmang. Tlawngta rori tla khi tui lai cun high school an buaipi mi ziang texting an ti, sexting an ti khi nunau an pa body zuk taklawng zuk kuat awk tivek pawl khi vek khi an hmang tuk ti si. Cunah kan fale pawl in ziang khi an hman mi khi thlah dah hrimhrim ding si lo. Khi mi khi tu lai sang cun an buaipi digital age si tikah cumi kha an buaipi bik si kan zate kan thei ṭha maw? Cun minung tam sawn in, nauhak tam sawn in nu le pa an sim lo, online ziang an zoh timi khi an thup. Cule an history khin an zoh cu theih maw, nu le pa in zoh cu theih ko khimi khi online ziang kan zoh ding ti zoh theih si nain tam sawn cu kha vek computer illiterate kan si tikah kan thei lo tikah kan harsatnak a si. Cun online punghman an te a check tu pawl hin an duh lo pi nunau mipa sinak in ṭongkam khi minung tampi an beuh. Laimi lala hman hmang an maw kho maw? Tui tawk i ca kuat mi ah khan Laimi upa pawl in nunau mipa nauhak tete kha sexual touch kan ti ding maw? Khimi khi nu le pa sinak i dai awk tham awk ti vek khi an duh lomi tam tuk a um. Online hrim cu tam sinsin. Laimi hman an um awk kho maw? Cunah cun Laimi ah khan an contact mi pawl khi nan fimkhur lo si len, zovek pawl an pehtlai timi kan fimkhur a ṭul. Online ah, digital ah khan. Cunah cun a thupi mi cu tahṭhimnak online ah an chat room ah khin social media an hman mi, tahṭhimnak Snapchat, civek maw, Instagram, si lo le Facebook, si lo le ti WhatsApp tivek pawl maw, ziang an hmang timi nan theih ṭul. Hmaisa bik ah cun maw, nauhak te pawl ziang app computer sungah, cell phone sungah, iPad sungah an hmang timi nan theih ṭul. Khami ID kha laksak uhla, cumi ah login ID i pek lo na hmang thei lo ti kha rule nan tuah lo, an nauhak te le nan tuah lo, upa nan neh nawn lo ding. Cutikah ID ka theih ṭul, I must have that ID, access, password and ID. App hmuahhmuah khan. Cunah nan cell phone sungah maw, app, iPad kha sila, computer sung kha a ṭul lo pi app an download mi pawl kha nan duh le bawmtu sawm aw la maw? Ka fale hrangah in bawm aw tiah la kha, keimah ka lo bawm thei lo man kan kawhhran sung lo bawm thei tun. Khami nan zoh tir ṭha. Cunah ziang vek tahṭhimnak nan fale kha nan sim a ṭul. Nan fale nan sim tikah online ah nan theih dah lomi, rualpi theihmi hman maw? Nu le pa, upa pi tla si thei. Khami pawl in kanmah te mi theih loin secret chat kan tuah ding lo ti le private chat an tuah ti le kha ṭihnung zo kan theih ṭul. Kha kha mi theih loin rel duhmi nei tinak si. Si lo maw tiah? Secret chat a um cu online khin maw? Kha pawl an tuah si le ṭihnung zo. Cuihsin hmaiton ah kan tong ding an ti le theih dah lomi minung kha online ah sin theih dah lomi, hmaiton ton dah lomi sung le khat rualpi ṭha si lomi nu le pa i theihpi lomi kha lenglam ah an ton ding kha in sim aw ti nan suh tengteng ṭul. You must tell who you are going to meet. Tlawng ah si lamzin par ah si. Cunah Maryland ah tla ka ti kha an kaihmi tampi um. Tuna online cyber pollution a mi ti online contact maw khen check ṭheu. Khimi nauhak te kum kim lo tete khimi khi cunah cun a hrekkhat cu kum kim lo khi account an set up tikah thuphan an per, an kum khin thuphan an per i cuti an tuah ṭheu cu. Ca hmin hman khi ti Korea min tami hmin, min tama, min ta hmin vek kan tuah sian so tiah. Nan i te nan tuah maw ka thei lo. Korea min tami hmin nei nan um maw nan i te nu le pa. Kha kha cule khi online ah khatin an tong aw ṭheu. Cunah cun kan tong aw ding ti vek kha an ti si le khami cu nan fimkhur a ṭul, nan fale nan sim a ṭul. Online rualpi friend hrim ziang tik nan tong lo ding timi maw? Online sin an ton awk ruangah bum awknak tam tuk, online bullying an ti, bum awknak, hringhro awknak. Cunah cun tui kan Maryland kan nau nu te pakhat tla, an fanu te a rualpi si ko nain online text message an kuatnak a chingcho ciamco, cutin thah awk dan ding an zir. Kha cun cutin namte na hma kei, hri na ngawng awk kei ti vek maw? Kha vek tiang khan, kha vek kha online ah khi demonic, thlarau sia cangvaihnak tampi hmannak maw kha kan fimkhur a ṭul. Cun punishment and reward kan nei a ṭul. Fale pawl in tuahtermi kha na tuah, an tuah tikah na lawm i, na tuah lo ding timi kha an tuah tikah punishment tahṭhimnak ah iPad, iPhone pawl maw, mobile device, computer kha an hmang i, an hman ruangah a lenglam limit nangmah in na tuahmi kha an pah bal si len cu punishment na tuah dan nih kha fung a vuak ṭul lo cu tiah. Kei tla ziang ding ka tuah, ka thin heng le cu ka ṭum i, ka hri maw ka lak i ka pot cat thluai hri ka cat thluai, ka ṭhong thluai, network um nawn lo innsungsa zan khat ti vek maw. Zohman online wifi kan hmang thei nawn lo ti vek kha ka hmang ṭheu, ka thin heng cun inn hnuai ka ṭum i ka computer inn hnuai hri te ka dirh ciamco cun a ṭhong thluai, ka thuh bel zohman a ngah nawn lo. I khi punishment, ziangtin ha fale pawl nun kan sim dan ding khi lamzin pakhat nun kan sim la, zo vek fate ṭha man nun sim ṭul lo an um lo. Cumi discipline kan tuah tikah thinheng kan kawk ding tinak si lo maw? Limit nan tuah lo si len, cumi cu nan fale nan siatsuah timi kha fiangte kan theih ṭul. Cun nu le pa pawl i kan device hmanmi kha i kan theih ṭul, nauhak tete pawl hi. Nauhak te pawl hi an nauhak lai a ti. The early years matter most an ti. In the first few years of the life, 700 new neural connection are formed every second an ti. Cun ah cun nauhak te pawl kum upa hnak nauhak thupi zia cu second pakhat ah khin 700 new neural connection, an thluak in connection tuah, second pakhat te sung 700 connection a tuah thei an ti. Thluak hin maw? A ṭhangso rero cu a cak tuk. Cumi nauhak te lai ah ziangtin an ruat timi khi, cumi an hmuhmi an theihmi pawl khin an thluak hmuahhmuah tampi khi formation a tuah kan ti, a hrampi a buntu si. Cun ah cun an ti ṭheu i hrek kan sim le kum 5 tiang khin ziangvek minung an si ding timi an thluak sungah a tuh hnget a thluh zo an ti. Tahṭhimnak kan ei Laimi ziang ruang ngapi kan ei kan ti ṭheu, tahṭhim kan sim ṭheu ti. Ngapi ei pawl ah kan nauhak te kan um i a rim kan hnim ringring tikah ei ding hrimhrim kan ruat thlang cu ngapi kha maw? Ngapi ei kha kan nautatnak si lo nain, cuvekin an thluak an hmuh ṭhangmi kha normalizing sin an ti, Mirang pawl ṭong cu. Sual kha a dan pangai vek ah cangter kha, cumi khan tumtahmi a si. Sual a sual nawn lo timi kha maw? Cun ah cun Bible simi cu sual kha sual an ti lo, sual lo kha, thudik kha sual an ti, an ti. Cumi kha kan thleng thlang cu kan si nain. Cumi kha kan ṭihnunmi a si. Cun ah an nauhak lai sin. Cun ziang an sim ti le cu, in the first 4 years of life, the brain increased to 80% of its adult weight an ti. Kum 4 sungah upa kan si ding tluk i 80% tluk le kan thluak hi a ṭhang ti si maw? Zoh ning lo, kum 4 ti sungah upa hnu kan thluak a ṭhang nawn lo. Kan theihnak lawng kan knowledge of increasement. Cumi level kha si. Cun a thupi mi cu tui fale pawl i himi nauhak pawl in social media khi tu toy nan lehpi tla, tui David nu sim vekin toy khi kanmah kan lehpi le ṭha maw, anmah lawng lek si lo. Cun online ah ziang an tel timi kha nan topi, ziang an zoh timi kha nan zohpi ve le kha anmah khi khatiang tampi nan control thei ding. An kiangah to in an zohmi khi nanmah dang rak zoh in nin zoh ve si lo, an zohmi khi zohpi awla an kiangah to in voi tampi nauhak tete pawl cu kum 4 kum 5 ti vek, kum 5 thuai ti vek tla cu ti khami nan tuah thei le tampi lo bawm ning maw? Cun hinah rule kan neihmi a ṭulmi cu ziang si ti le cu, hinah anmah advice mi maw, ziang ti ti le cu, thla 18, thla 18 cu kum 1 le hrek tiah, kum 1 le hrek hlanah no screen time, no infant screen time an ti. Kum 1 le hrek fale nei nan maw, pei kan ban kan phan kan kum 1 le hrek. Nan zoh tir maw? Mobile device. Mobile device le te cu screen time kan ti men ding, computer maw, te iPad maw, nan zoh tir maw? Okay, TV kha, TV hman kha limited time a si ṭha maw? Cun ah cun kum 1 le hrek hnuai ah mobile device, cell phone, iPad ti vek zoh tir lo ding ti kha expert pawl i advice an tuahmi a si. Cun cu kan i biaknak lam Bible in cun limit kan nei lo nain, hitawkah leitlun mifim mithiam pawl i nauhak hrang behavior pattern kan ti ding i, an mizia ziangtin a cang ding timi thawi an expert pawl an simmi ah khan kan zoh ti lo le ṭha sawn timi an timi a si maw? Cun kum 2 in kum 5 karlak hi 1 hour an ti nikhat ah. Kum 5 hnuai, kum 2, kum 5 nei pawl, phal pawl nei pawl kan phan. Okay. Nai pakhat cu mal tuk maw? Come on. Nai pian nan zoh tir kha kan sim ni ke. Kum 5 hnuai fale nei pawl. Limit nei nan maw? Pahnih kha. Pakhat. Midang te limit nan nei maw? Limit nan nei maw nan nei? Nai pahnih. Limit nan tuah maw? Okay. A thupi mi cu ziang si ti le cu i khai media kha zakhat a zakhat in anmah tein duh caan zat in hmang ding si lo an ti. Limited time kan nei timi kha thupi cu. Kum 5 hnuai cu nai pakhat an ti, ti expert pawl an simnak cun nikhat ah. Cule khami ruangah kan ti, an hman lo ruangah an siat lo ding, an thin a heng khalen maw? An hman le an thluak tampi hnainawktu suak thei. Kum 5 hnuai hrimhrim ah, kum 5 an kim hlan ah kha kan ti kha maw? An thluak a ṭhang ding zat kha 80% tluk lai kum 4 ti tiang a ṭhang zo ti si. Cumi a ṭhan lai fangah an thluak a cak tuk nak te ki maw? Upa hnak an si cak tuk tikah kha lai fangah online thu cartoon pawl vek le khi zuk phunphun kha khami an duh tawk an va hman ding. Kha lai fangah an thluak maw kha khamin a tuah thluh cu. thil an hmuhmi khan. Cun ahcun online screen kha kum 5 hnuai cu kan lungkim maw, nai pakhat kim maw? Kan tuah thei ke, Sanu? Zuam ding. Te kuk nu te. Keimah ka um ahcun ka tuah thei ko, ka um lo caan ahcun rak zoh rero ko. Cule nu le pa nan rel khawm ṭul ho ko maw hihi? Tun pa pawl an mal i ti cun ah pa pawl rak kai thluh ding an si nain. A ngai cu kan zaten kan ṭantlang a ṭul. Nu le pa nan ṭantlang lo ning nan neh lo ding. Pa, nu na pek a kham i, pa na rak pek cu nan cem si mai. Ka nu, ka pa, ka nu na hua ke, pa kan duh ke si mai tiah. Kha vek kham ṭheu ka tiah. Keimah i duh sawn seh ti ruang kha vek nih online vek mi iPad man rak pek ring cu nan cem ding si tiah. Cun tu hi, tu fangah ziang a cang ti le cu, 8 to 12 years sungah maw? 8 to 12, kum 8 in kum 12 karlak ah tlangpi thu in ziang si le cu, i nai 6 lai an hmang an ti. Ni khat ah maw? Ruat ning, nai 6 cu tam tuk cu ti. Tlawng an kai lo sung hmuahhmuah kha rawl an ei lo le an ih lo caan cu nai tampi um lo cu. 8 to 12 year kha ziang cang ti le, cumi khan an thluak siat thluh mi si minung tampi cu. A tam tuk khami kha. Cun hinah kum 13 in kum 18 karlak teenager kan ti ding. Nai 9 hi a tlang average pianpian an ṭuat mi si cu. Thawi rual in maw? Nai 9 cu tam tuk cu. An ih lo caan le tlawng an kai lo caan hmuahhmuah cu tlawngta an si cu maw? Rawl an ei lo caan, tlawng an caan lo hmuahhmuah cu kha kha screen an hmang ring tinak si an caan kha. Cun cu kan nunnak khami kha kan zate in kan hman thiam ka tipi. Cun video game lek pawl, fale video game nan nei ding ti aw. Professionals recommend that children spend no more than 1 to 3 hours playing per day in ti. Video game lek an um nan fate. Um maw? Um te. Cun ahcun professional pawl in, expert pawl in child behavioral le himi neuro lam ihsin behavioral lam ah Chiang Mai thawn harhdamnak thawn expert pawl in 1 to 3 hours ni khat ah. Tlawng an kai cu maw ti, tlawng an ṭum hnuah 1 to 3 cu tam pah maw ko. Nai 1, 3 tiang cu. Cumi kha an expert pawl i an simmi si. Cun kan nunnak ah kanmah thu kan neih khami kan tuah ding maw tuah lo ding timi kha hril theimi kan neih a si. Cun ahcun rule kan neihmi cu ihnak ah teh cell phone nan pe maw? iPad pawl ret nan maw? Kha. Nauhak pawl kha nan control ding cu ih caan ah zohman cell phone kan hmang lo ding timi kha kiang ah ret lo ding. Upa hman a ko maw cell phone ret khi a caan caan cu mi hnai nok ṭheu si tio. Pa Thang tla kan dung lai in kawk ciamco kha. Ya, voikhat cu ka it i ka ihmuh thawk lai ah Bible klung ti rung awn i ka vun zoh cu ziang thupi hlapi um si kem ka ti, hiti lawng ka hmu a ti kha. Nan kut zungpi lawng ka hmu i mi ze pawl ca nan ngan palo ngan hlo, hiti vek lawng run kuat nawn lo ti kha. Ih caan tla cun ti, himi hi nan ih lai fang kha an lo hnai nok si len. Cun emergency ngaingai ti lo ahcun maw, ih lai ah kha vek social media ti vek kan check lo ding tipi. Pastor kan si khal le, zo kan si khal le. Cun kan ih kan theihthiam ṭulmi cu pastor ruangah taksa thawn kan nung tikah kan ih caan ti vek ti, thlacam caan kha vek special ah phone kan kai lo ti nan thinheng lo tipi cu. Cumi a kai pawl khi an buai te ne timi kha pastor man ṭuan thei lo. Mipi pawl an kawh tinten phik ringring ahcun thil a cang thei lo mi si kha kha. Nan ih caan ah dai tein nan it that lo si len nan nunnak a lo hnai nok ding. Cun ah ihnak hrimhrim ah cell phone kan rel lo ding, iPad pawl. Lungkim maw? Kim ti aw. Cucu rawl einak ah, thupi rawl ei caan hi nauhak an si tikah rawl einak cabuai pa device pawl kan hman lo ding thupi. Nan hmang maw nan nih teh? Cabuai par ah rule nan tuah ding lakah nikhat ah nai an hmang ding, cuihsin ih caan ah ih khan room ah ret lo law ṭha, room sungah ret lo ṭha an ti maw? Cuihsin rawl ei caan ah cell phone, mobile device, iPad pawl ret lo law law ding. Cuihsin ziang si kan tuah bet ding. Table par hrimhrim ah cazohnak ah rawl ei caan ah ret lo ding. Cuihsin an zoh hmanh ah tui thlacam caan ti vek nan nei maw, family thlacam? Nei, kan nei ding kan ti kha maw? Kha thupi tuk. Kohhran ah tangka nan ṭuanmi zarhkhat sung nai 40, 50 nan innsungsang hna nan ṭuanmi hmuahhmuah hnakin nan fale nunnak tuah ṭhatu cu innsungsang thla nan camsakmi thu nan simi sawn si. Tangka nan nunnak tuah ṭha lo ding maw? Amah khan chet um lo, hmanrua men si. Cumi kha nan ṭha te nu le pa pawl zoh aw. Nan fale te kum an dam sung i man nei bik cu nu le pa in Pathian thu nan zirh, thla nan camsakmi, thuṭha nan simmi si. Company hna nan ṭuanmi si lo, nan motor ṭha si lo, nan inn ṭha si lo, hnipuan ṭha si lo. An ruahnak sungah fimnak hrampi nan tuhsakmi kha si. Fale te hnenah thuṭha simmi cu lungpi par cangan vek si an ti maw? An thih tiang a hlo nawn lo. Cumi kha thupi bik sawn nan ret ṭul. Cunah cun nu le pa pawl in caan nan pek i innsungsang ah thlacampi, rawl ei caan ah thuṭha relpi, cuihsin thlacamnak caan ah Bible ca siar in nan caan nan hmang lo si len, nan fale te raldonak nan neh nawn lo ding. Cun a thupi mi cu out of sight kan ti ding maw? Tui kan ti vekin rawl ei caan ah seh, ih caan ah seh, mit i hmuh thei lo ding ah nan ret top kha thupi si mai. An mit i hmuh thei lonak dingah nak kum 18 an kim hlan cu, kum 18 an kim hnu cu anmah te duhdawtnak in nan simmi bak ti lo, nan zirh thei nawn lo ding. Anmah te an pitling zo, an ruahnak pitling zo. Cun game ti vek khal kha caan kan sim zo ti. Cun kha cell phone ti vek pawl kan hman ti kan ret lo ding. Cun video ti vek pawl le photo ti vek pawl khal khi ziang tik lai khal ah sala share ding mi khi nan sim ding cu nauhak te pawl in zuk kuat ti vek khi kuat ti lo ding. Cun an thei lo mi hnenah contact ti vek pek lo ding kan nan sim le ṭha. Ziang tik hmanh ah maw? Cun social media hmannak ti vek khal ah sala. Cun online ah internet computer, track computer an hmang ding i website an zohmi tiang khal khi, website khi restriction tuah thei, tui nudity an ti, taksa lawng langmi pawl le cun violence ti vek pawl le video pawl ṭhalo pawl khi zoh lo dingin tuah thei kham dan a um. Nan fate rori kan nan sim ṭulmi cu online ah nan cell phone, internet an seh, zuk ṭhalo, photo ṭhalo, video ṭhalo pawl kha nan zoh thei lo ti nan sim a ṭul. Nan sim dah maw? Nanmah tla nan zoh lo ṭul lo kha maw? Cunah mipa tla, nan pa pasal tla an zoh le sim mi ah zoh hlah. Online ah nunau taksa mawimawi ti vek tla zoh hlah. Nan sim ve ṭul. Mipa tampi khami zuk an zoh ruangah tui photo, pornography an ti. Taklawng movie ṭhalo lo kha an zoh tikah, video ṭhalo lo an zoh tikah, an nupi an i, an nupi phawn buainak tampi suahtertu a si. America ram ah buainak hrampi innsungsang si suahtu cu khai pornography a si. Nanmah tla nan zoh pang tu si nan tawp ṭul. Nan pasal kha sim ah zoh nawn hlah, please, thlacam sak ah la maw? Cun nan fate kan nan sim thluh ṭul. Kan cell phone, kan mikhual tla kei cu ka sim ko. Kan network system sin zianghman nan zoh thei lo. Kan innsungsang khal ah zu in thei lo, kuak fawp lo, nudity, photo, video nan zoh thei lo. Kan mikhual tla ka sim ko, kha vek kan nei le maw? Hlan cumi nan duh lo le, nanmah nan duhnak nan um thei ko. Unau sungkhat kan sinak kha si le. That's a rule. Kan family rules tiah ka sim ṭheu ko. Cumi kha strictly rule nan nei ṭul nan fate hnenah maw? Cutikah very discipline an si tikah. Cumi ah cun himi nunphung neimi hi tui Indiana i state level ah pinga cathiam bik science le maths thiam bik tla i laksawng rak pe kum khat tla ka Michigan government in governor ṭuan lai ah khan a rak rai. Science thiam bik le maths thiam bik hi Taiwan mi le India mi an si. Kan hnenah rai Asian American Alliance Board of Director ka ṭuan lai si. Lunch kan sawm i a rak thu rak simmi cu nunphung nei innsang pawl hi American kan ṭul salmi a si an ti. Ziang ti le India pawl cun an family TV hmanh an nei lo ti. Khate pakhat te maw tui ka va feh ti. Ka sut i an tlawng ah, nu le pa ka sut tikah, ziang ti na fate kin kho ti ka sut tikah, inn sungah TV kan nei lo ti. Super Bowl khi America ram ah cun an ngaisang tuk si ti. Zoh lo cu hell lam tlak tuk kan ruahmi si. An man thiah cun hawk a si ding nan tiah. Cutik i Super Bowl cun duhmi kha kan zoh ding maw TV kan va sang, rental ah kan va sang, inn ah kan lai, a TV kan sang kan zoh ṭheu ti. Cuti kan nun men. Kha tikah innsungsang very discipline culture i nunphung ṭha te kai hngetmi kha an fate an pitling sawn. A thlah dahmi kha nan duhdawt in nan duat tuk si le sualnak ah nan thlen sawn mi si. Cun ah cun ṭap ding, caan caan nu le pa kha, caan caan fale discipline caan nu le pa thin nuam lo, thin na caan um ko, zaang an fak cu. An ṭah an riah siat cun zaang an fak cu ti. Cun khami ruang an siat cuang lo ding. Na fate nun na sim ruang a siat lo, na thawi ruang a timi kha funghreu na thawi ding tinak si lo maw? Cumi kha nun nan sim a ṭul fate hnenah. Cun ah online an zoh ding hmuahhmuah cu nan theihpi ṭul. Cu ihsin download, app download ding kha ka sim zo tiah computer, cell phone ah an download ding app pawl an hmanmi kha i nan man nan tuahsak ṭul. Cun nai ziang tik an hmang ding, mobile device ziang tik an hmang ding, digital ziang tik an hmang ding, zinglam ah zanlam ah nai pet sung timi nan check sak ṭul. Cu time clock nan nei thlu cun nan cell phone ah timer um thluh tiah kham nan control ṭheh rori ṭul. Cun nu le pa hnenah in sim aw, misual miṭhalo connection i ṭong ṭhalo i a lo biatu um sile in sim aw, zuk ṭhalo kuat um sim aw, nanmah tla nu le pa tak lo sim ding. Online social media vek mi el hmang an tam, nan nei ṭheu maw? Ṭong ṭhalo vek lo kuat tun hmang ṭheu maw? Block ṭhu men ah kha vek nan ṭul lo. Cun zuk ṭhalo lo kuat hmang tla maw an um le? Zuk ṭhalo, video ṭhalo, ṭong ṭhalo, thu el hmang ti vek kha block ṭhu ah kha vek nan ṭul lo. In hnen man kha tawk hmang um le cu cersan men ning maw? Ti cu khi kanmah kan hrial thiam ṭul kan connection kha. Cun ah fale te nan sim a ṭul. Online ah zuk ṭhalo lo kuattu, video ṭhalo le ṭong ṭhalo pawl kha nan block ṭheh ning timi kha ṭha tein tokhawm te thu ruah tein nan sim thei ning kha thupi tuk khami pawl. Cun thil lei tikah online thil leimi khi tu cu an nauhak lai hrek nan fale pan nauhak an thiam lo mi ning nan online thil lei hrimhrim ah nu le pa i permission um lo in online thil lei lo ding kha nan sim a ṭha. Online thil an lei tikah cun credit card ṭul, bank card ṭul kha vek tiang ti tikah online thil lei ding kha khi ṭha te lei nuan tum vivo tikah nan sim ding kha thupi zet maw? Cun personal information hmuahhmuah kha kan sim lo ding thupi, kan innsungsang thuhla kan sim lo ding thupi. Cun motor mawng lai te nan text nan kuat ṭheu maw? Ha? Zaha, motor mawng lai text kuat nan maw? Text message. Hei, kha kha ṭihnung zet mi si maw? Keimah tla caan caan ka hmang ṭheu. Kha kha hman lo ding ṭihnung tuk khami kha maw? Nan fale te pawl an hman kha le kha kha state tampi ah kha kha illegal si. Thawngthlak theih si. Ticket nan lo pe ding. Text nan kuat le maw? Aw, motor nan mawng lai hrimhrim ah text kuat kha a ṭha lo. Parent checklist ah kha hi tawk ah nan ngan duh le ngan uh la ti. Thla 8. No screen, kum 1 le hrek kan ti tio, no screen kha. Cun kum 2 hnuai sile cu 1 hour tiang, nikhat ah nai 1 tiang, kum 2 kum 5. Cu hmanh cu kum 2 hnuai kha cu zoh lo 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 ṭha ti. Na zoh tir hmanh ah lungua an timi advice mi thla 8 hnuai hrimhrim screen tham tir lo ding an ti. Device hrimhrim maw? Cu sin thla 8 ihsin thla 2 tiang kha, kum 2 tiang kha nan zoh tir hmanh ah nan mai, nan choice mi lawng kha tin khan sa ve khi, ta tim ABC ti ve maw maw? Awsuah nan zir duhmi te educational hrang nan hmang, fimthiam nan hmang thei. Cun kum 2 kum 5 tiang cu 1 hour ti nai 1 lawng maw? Kum 5 hnuai fate nei pawl kha kan um hnuai ni tiau. Kha nai 1 si advice pawl an tuahmi kha. Khami nan khon nan zoh tir lo ruangah kan rual a bang lo ke ti phang lo. A lam lam nai sai. Khami ruangah si lo. Nan zoh tir tam le an thluak a siat sawn. Khami kha si. Cun nu le pa thawn caan nan hman ding kha thupi. Cun hnaṭuan tla ti a cang thei tawk cu nu le pa kum 5 tlawn kai hlan tla cu nu le pa rori nan zoh thei ṭha. Nupa rori hnaṭuan nan si le nu lo le pa ro inn ah nan cawl i nan um rori nan kilkhawi rori a ṭha. Cu lo tangka kan duh cio kan ṭul cio ko nain tangka hnakin thupi zawn kan fale te si lo maw tiah? Nan tam sung hna nan ṭuan lai ding si nain nan thanau hlo fale te nan zoh kha tangka tampi lei thei lomi hna nan ṭuan sawn si. Cun nan fale Pathian lo pekmi kha tung ding nih kha ṭuanvo nan nei. Cun mi hmaisong, pasal hmaisong ding kha si cuang lo, hna ka ṭuan lo ti dah inn ah thanau ding um cuang ding si lo. Cun fale te hna an ṭuan thei hlan cu pakhat sangsang cu inn ah kan um dah, nu lo le pa maw? Cun kum 5 ihsin kum 18 karlak si le cu ziang vek an hmang, nazi an hmang timi kha nanmah rule tuah la khami ah nan tuah thei kha ṭha. Cun minung tampi in online an hman tikah ti, mino pawl hin ti, search engine an tuahmi khi Google ti vek an hman tikah an duh tahṭhimnak ah anmah i an duhmi cartoon te an hawl tikah ti, an ruah lo pin kha movie ṭhalo tampi an tong ti si. Khimi khi ṭihnungmi si cu. An ruah lo pin tahṭhimnak ah Zawlte ti vek ka vun ṭhap le kha a si lo pipi ra suak ṭheu cu. Kha nan tong ṭheu ni nanmah tla tiah. Kha kha nauhak pawl an hmang ṭheu cu. Cun nan um lo si le computer tla kha lock men ti vek tla theih tiah. Password thawn nan lock thei, password thawn nan khar thei. TV cu phun dang deuh lai si kha kha nan neih ding kha thupi. Cun computer safety thu nan fale nan sim dah maw? Computer online safety thu ṭihnung thu nan zirh dah maw nan fale pawl? Sim dah thupi mi cu tui David nu khan simi Falam tlangval thu, nu le pa su, sex thu hi nan fale thu nan zirh ṭul, nan sim ṭul ti si. Nan sim lo le mi nan lo simsak ding. Nan duh lo pin sim ding. An nauhak le nan sim a ṭul. Teenage an si hlan in maw? Tlawng an sim cu annih cun. An sim tikah Christian tlawng ah cun phundang si lai. Tu general tlangpi thu in cu nunau pa sualnak tuah hlaw ti an zirh lo. Tlangpi thu cu an zirh cu safe sex an ti. Nunau pa i pawi lo zia tin nan tuah ding, na kai lo zia tin nan tuah ding ti lawng an zirhmi si. Tlangpi thu. Cumi tikah khan nu le pa rori in himi hi fala tlangval pasal nan neih tikah, nupi nan neih tikah thianghlim tein nan nei ding. Cun mino pawl training kan pek tikah tampi kan pek hlanah Sir Steven tlan training inn ah tla tuah maw? Le hnu tla nan duh le nan inn rori tla kan tuah thei khami kha. Le hnu ah khami training kha kan mino pawl tui Southern Baptist camp an tuah thei, pure girl an ti. Fala thianghlim te nun thei dan ding training kum ti ten tuah. Nan fale kuat nan duh le khami tla kanmah church sponsor kan lo tuah thei. Cumi nan fehter thei. Nakte teenager pawl phun 6 ihsin phun 12 karlak maw, high school an kai lai. Nakte an si lai, ṭha te Pathian thu nan zirh si len an tum tikah an thlah dau lo ding. America ram ah tampi an buainak cu living together an nun tikah minung tampi nupi pasal nei lo an duhduh nan um tlang. Cumi pawl khi nupi pasal an nei lo tampi. Cutikah nupi pasal an nei awk kha le khivek pawl khi an ṭhen awknak khi a let a let an ṭhen awk cu. A let nga let hran maw khavek kha si. Cunah cun khimi khi kan fale te hrangah ziangtin ham tu si kan timtuah ding, nan nunak rori i khami cu nan ruah ṭhat ding kan ti maw? Cunah kan zirh dingmi kha online security thu, social media an hman tikah ṭihnunnak thu kan zirh ṭul, time limit kan neih ṭul, nu le pa thu kha kan zirh ṭul. A nuam lo zet maw? Kei tla ka thiam lo vek zet cu maw? A harsa zet, a nuam lo zet nan kan nu le pa an zirh dah lo, sim dah lo vek hi maw? Sinan nanmah rori nan sim ṭulmi kha fimkhur in nan sim kha ṭul. Cun overnight an phone tivek pawl, mobile device kha anmah te nan ret si len, zing an thawh ve ten hmaisa bik an zoh ding. Cunah nu le pa te kanah ka sim ṭheu i zing thawh ve ten social media ka zoh ti pawl kan ban kan hman ke. Facebook, Instagram, tampi cu Facebook si nan nei. Thawh ve te social media zoh nan maw? Hmaisa bik ah. Ok, ṭha. Midang te zoh nan lai maw? Ningzak lo ten kan lo rel si zik lo. Kha, ka lo sim ning. Nan thawh ve ten social media zoh hlah uh. Minung tampi a hmaisa bik ah social media va zoh ti, tu i na vun zoh i zing na thawh ve ten na vun zoh tikah Audible lam i khi na lungbok va si lo le, khi Bawinu va maw, Tlaidawn lam ah maw, ngan dawi lai ve na vun zoh tikah nikhat sung khami na ruahnak kha tang si tia. Khami khan lo control si. It's a power hour an ti. Ti zing pit kha nai 1 na thawh hmaisa bik i caan hmaisa bik ziang kan tuah ding kan ti. Come on. Pathian thu hnen lungawi thu sim ding si lo maw? Lungawi thu sim ding, thlacam ding, Bible share ding caan hmang awla. Caan na ṭuan pawl nan hmang te. Cule lungawi thu sim hi maw? Kan dung ka sim ṭheu i. Zing thawh ve te lungawi thu sim pawl an dam sau cuang, an lungawi cuang ti si. Lungawinak ding na neih lo khale, leitlun na thuan thu mizan lamah ziang ve um khale, mah si Pathian lungawi thu sim aw. Bawipa nunnak i pek ruang ka lungawi, innsang i pek ruang ka lungawi. Bawipa na lungawi thu kan sim hmaisa bik. Cuihsin na pehtlaimi Pathian na nupi pasal hnenah, "Thank you, honey. Good morning," nan ti dah maw nan i te? "I love you," ti nan ti dah maw? Nan pasal nan ti dah maw? Sinain a thupimi cu khi kan i laimi cu kan harsat nain a thupimi cu nupi pasal kha hmaisa bik kha thil dang hmuahhmuah tuisun sun in hnaṭuan kha thupi bik si lo kha maw? Tangka thupi lo, inn a thupi bik lo. Nupi pasal nan um tlang, Pathian lo pekmi ka lungawi te, fate Pathian lo pekmi lungawi, hey, thank you, fanu te, fapa te ka lungawi, nangmah fate ka nei timi kha lungawi thu nan sim ni kha, nan sim tam si le thluasuah nan dong sinsin ding. Nan pasal hnen kha lungawi thu sim aw, nan nupi hnen lungawi thu sim aw. Cumi pawl hi an dam khan dam sau cuang, an lungawi cuang timi si. Social biaknak lam si lo maw? Social scientist pawl in an research an tuahmi si. Kan sim cio ke tiah. Hmaisa bik ah Pathian a lungawi thu sim aw la. Thla nan cam tikah nan duhmi rel hmaisa bik lo. Lungawi thu sim hmaisa bik aw. Pathian in maw, nunnak i pek ruang ka lungawi, nupi pasal fate i pek ruang ka lungawi, nunnak i pek ruang ka lungawi tiah lungawi thu sim aw la. Cutikah cumi nan nunnak ah lungawinak thluasuah tampi pung sinsin ding. Cun tufang ah nu le pa pawl hmuahhmuah an phanmi cu ka fale pawl hin online ah an duh lo pi bik hi an contact ngah pang ding ti an phan thluhmi si. Cucu kan zate dinhmun ah digital generation, digital mom, digital parent, dad nan si zo. Cumi kha mi hmuahhmuah an buaipimi, an ṭihmi si ti kha. Cucaah digital generation thawn parenting ah device hmangmi pawl ziangtin kan kaihruai ding timi tawte ka sim duhmi si lo. Caan tampi kan nei nawn lo i, tui 2 le khuai si zo i, tampi caan ka vun hmang nawn lo ding cu timi ahcun. Cunah tu ka Bible ah tawte ka vun sim duhmi cu, next slide rak tuahsak thei maw? Biblical parenting timi kha, parenting timi folder sungah biblical parenting timi um ding. Cumi kha rak tuahsak ko maw? Asile thusuh duhmi pawl kha kan la khawm ning pei, ziang si nan thusuh duhmi kha kan ngan ta ding, cule hlawm kan sang tum ding maw? hi, silole khawi pang le teh mi teh sual a si maw, maw ziang ti zong tiah a si. Fale thawi dan. Maw, funghreu. Khami kha kan van sim ding maw, cun cu midang kan van khawl ta ke hmaisabik kan rel duhmi ziang ziang timi. Kum upa zo hi 15 ihsin tlunlam kan ti mai ding, khami pawl te iang tin kan sim thei ding, an tuahmi, an thammi hi iang ti zawng in kan ṭhing thei ding, kan dawn thei ding timi. Ha? Cun te dang te sudum kan nei lai maw, mah cio concern mi. Himi kan kohhran hi mino cangvaihnak vek ah cu a ṭha zet i khi ka lungkim zet a ka ti. I hmansehla na hak lo si i pawl hi malte himi nak i build up dan ding te hi a um maw? Sunday school kaitu kan dong ziang so, fall break ti vek caan ah kan inn ah zianghman ti ding nei mumal lo vek in a um i kohhran lamah dan hi na ti maw? Si i sin ti a hram ni si hi ti dan build up dan te hi kan lak khawm dan te hi kan fale pawl tui pawl zo dan hi cun hi si i hruai tete kan hmang kan si ve i khimi te khi a um thei maw timi te kha sut a. Ṭha, ṭha, kan pek lai ko e. Si in. A dang te sudum kan nei lai maw? Pakhatnak fale thawi thu, pahnihnak ah kum 15 tlun te, cun pathumnak ah C program. Ziangtin kan fale zirnak ṭha deuh kan tuah ding timi si. Cun te. Dang lai maw? TV kan zohter tikah Mirang lawnglawng an thei. Tu lah Mizo in khi malte pahnih pakhat te a um. Khimi khi Mizo a vun ngai tikah khi atu Mizo i fang khat te cu a thei awl e. Cule tu lai i Mirang i a theimi khal cu khi malte te khin a cawng rero i TV kan zohtermi khi ṭawng a thiam theinak ding cule amah te a um le kha zianghman kanmah i kan biak lo hna kan ṭuansan sung tikah khin anmah te rori an um tikah kha khami kha TV kha an rualpi kan hmanmi a si tikah kha kha kan ka duh dan cun himi TV lam khal siseh, iang maw siseh, lai vek tla hin um thei seh la cu lo le, ṭong hi mi hnen an suah maw, iang maw tikah hi taksannak tam tuk a um in khi keimah hmuh dan ah khi a um ruangah khi kan ti kha tuah dan ding ti khi a si. Okay. Kanmah church in TV channel kan on men ding a si. Nu le pa pawl an thu nan sim ke cu lo yang tiah. Okay. A pakhatnak ti thawi timi kha a sim duh bik cu nun sim tinak si ti. Funghreu a timi kha figurative language kan i Bible simi tampi hi khi direct in a san si lo, a ti duh san sawn kha a tumtah sawn kan fiang ding kha tipi tiah tu lai san cun an ruahmi si ti. Funghreu na thawi ding tinak tengteng si loin a ṭih ding, himi hi ziang tluk ṭihnung timi a nun simnak ding na hmang ding tinak kha cumi zirnak si tikah America ram ah nan thawi le thawngthlak thei cu kutthlak cun ding nan tuah lo ṭha. Cun ahcun nan tuah pang si le bik takin cu thinheng lai bek nan thlak pang si le kha harsanak lo thlen te ruangah nan thawi lo kha a ṭha. Cun ziangtin kan kawk ding, nun kan sim ding timi cu tu kan sim zo vek zing lamah punishment kan timi kha nun sim thawi thawi bang aw si lo maw tiah, tahṭhimnak ah cell phone kha hman ding zat nan timi, mobile device kha nai pakhat hmang ding, a duh lo si le a lo pe duh lo ṭap si le, le nu ka lo pe nawn lo ding. Log off ti, time out kan tuah i. Himi cu nai pakhat sung lawng ka hmang ding, i tiamkam thei lawngah khami kha nangmah khal in na hmang thei ding tiah nan tuah thei. Cun ahcun dan kan tuahmi kha anmah thawn lungkim tlangnak kan tuah le ṭha cu. Mi an tla si teacher pawl training kan nei. Cumi ah dan kan tuahmi kha tui kanmah nu le pa lawng si lo in fale thawn lungkim tlangmi khe mobile device ka lo pe ding si len nai pakhat lawng na zoh ding na lungkim maw? Kim le ka lo pe ding, kim lo le no kan ti thei ṭul. Cumi kha punishment pakhat si. Si ko lo maw tiah? A fiang maw cumi? Funghreu thawi hnakin an thin na sawn cu khimi khi tampi zum maw? Funghreu thawi tla cun thleng aw ciamco cuang lo ngai cu. Na khimi khi nun simnak na hakte pawl cu kan hmang, kan rak hmang ṭheu lai tlang dinhmun ve cun. Na kha kha kan tuah ding a si ko, nun kan sim ding, asinain kut i kan thlak tikah an siatsuah thei tikah nu le pa pawl to American ram ah tlawng ah an thawi nawn lo. Kan i Kawlram ah cun in thawi cu. Nu le pa khan thawi, tlawng khan in thawi tikah a dan ah kan nei men. Nu le pa in thawi pang ding ti kan phang, siate in thawi pang ti kan phang tikah kha ram dan vek rak si. A san i zir si. Na cu si nawn lo tikah tlawng an thawi nawn lo cu hmanah an thawi lo lawng si lo, an lo thawi pang le palik ko awn ti an zirh cu. Cutikah cun kan tuah lo ṭha. Sinain nun sim dan kha kan hawl a ṭha. Ziangtin nun ka sim ding timi lawngte cu kan date kan hawl thiam ding kan pi maw? Cun kum 15 in kum 18 tiang te ziang kan sim ding ti lo cu. Kum 18 tiang hi nu le pa khalin fiangte kan seh ding cu kanmah kut hnuai ummi si, financially ṭuanvo kan nei sum mal pai ah. Cunah cun fale pawl cu kanmah nun kan sim i kum 18 na kim hlan cu nu le pa thuhnuai nan um ruangah mobile device ka lo pek ding le cumi, cumi, cumi maw, kanmah condition kan tuah thei ṭul. Cuvek ka thu na ngainak dingah timi kha by force in funghreu kan thawi thei lo. Sinain falte nun kan simnak dingah nu le pa duhmi timi fiangte kan sim thei. Tu hi ziang cian kan sim ding ti cu training tampi kan duh le kan tuah bet vo lai ding i ti. Hi vek lampang in falte zirh dan ding kan zirh ding timi kha kan duh le kan zirh thei, kan training kan tuah sal ding nan duh le. Cunah cun himi hi thil har zet si zo cu kan nu le pa hmuahhmuah kan harsatnak si. Kum kim tiang, kum 18 tiang hi kan kawk thei. Lailam tla cun kum 18 ti um lo, upa tiang hmanh in beng ngong ngong men. Fale tin duhtawk in kawk men, hro men, kha kha kan nunphung rak si. Hi tawk ram ah cun kum 30 hnu kha, kum 20 hnu kha kan sim ko ding e. Cun kum 18, kum 15 tiang, 18 tiang kha cu legal in nu le pa in sumpai thu kha ṭuanvo kan i legal age hnuai i um men sin pawl kha maw. Cun ah cun kan sim thei ko, nauhakte pawl ve. Mah lo te a kum i zir in ziang ve ruahnak an nei tin, nauhak hmanh an kum a bang, an ruah dan a bang aw lo cu tiah. Cumi an ruahnak, an behavior zir in ziang ve kha i nun kan sim ding timi kha nu le pa in ṭha te kan ngaihtuah ding kha thupi zetmi si. Mah lawngte cu thupi zetmi cu nu le pa kan ti vekin kanmah lam sawn in ti, falte siatsuah lo ding kha thupi tuk. Kan ṭongsia, kan mizia ṭha lo, cuihsin kan kawk tik khalah kanmah thinheng ruangah khi an par ṭongsia kan barhmi le thinna ding kan tuahmi an ṭha cuang lo khimi khi maw? Nun nan sim tiah nan thinheng lai, nan ṭong lo ṭha sawn. Ṭha tein thindai tein thu nan sim thei dingah an thinlung lut ding kha thupi sawn si maw? Cun ziangti kan zir ding ti tampi sim ding a um ding ti. Cun CE program ah khan ziangtin kan tuah ding timi tu kan zir i, pakhat cu kan i kha kan CE pawl kha tui nai minute 45 lawng caan kan nei cu ti. Siang mizan CE sia pawl kan rel khawm tikah nai minute 45 cu mal tuk kan ti. Nai minute 90 tal sisela ti kan duh. Cun ah cun mizan ah kan zirnak ah kan zirmi cu tu Southern Baptist si tinran sa zirh ding khi kan lei i, tangka tampi man si kan lei. Khami pawl i an zirmi pawl khi nai pakhat le khuai minute 90 zirh ding an tuah cu. Khami kha minute 45 lawng an zirh tikah tinkhan sa kha kan ṭheh man lo an ti. I activity an tuahmi pawl tampi kan zir man nawn lo i, cule nauhak thawn caan kan hmang thei nawn lo tikah tinran lawng kan zir, ti kan zir, cuel kan cem ṭheu, kan ṭheh ṭheh tikah caan a mal tuk ti cu an simmi cu si. Cun tu kan rel khawm ding i tu board meeting tla tu thlacam kan nei ding i sau deuh an neih theinak dingah tahṭhim ah khawm caan tla neta nai 11 ti vek tla khawm in zing 9 ihsin 11 tiang para le minute 45, minute 40 ti vek tla kan Sunday school zirh thei a si thei maw? Culole khawm tiang hnu ah teh, khawm lai ah teh timi cu kan zoh khawm vivo ding i ti. Khami kha pakhat cu CE ah Sunday school kan zirhmi hi material cu global level ah tuiah a ṭha bik pawl si ko kan hmanmi khi maw? I kan leimi khi poster thawn, postcard te thawn, a phunphun activity program, kan Bible zirhmi thawn pehtlaimi activity an tuah ṭhehmi si kha pawl kha CE material kan hmanmi cu tu US ah cun top quality an si. Khami kha tui Mirang ta kan hman tikah tui kan Lai ṭong i tuahmi tete cu um ko nain a quality niam an nih, anmah sayamah pawl an simnak maw? Himi an zir tikah tampi a ṭha i himi quality pawl cu kan lungawi zet an ti, anmah ta tampi kan zir an ti. Cusin cumi lenglam ah tui CE camp kan duh tla CE sayamah te pawl ka sim, ka sut hai. Chicago ah ni thum sung camp David ta feh dah kha ti. Khavek camp ah kan feh thei. Cule Southern Baptist camp tampi um. Cu men's camp a um, cu prayer girl ti vek a um, cu nauhak te jam camp a um, tampi um khami ah khan Tu nan fale te nu le pa thawn nan feh tlang thei le, silole in request thei maw nanmah, ka nu pastor tla ka si mi nan fehpi thei ke maw ka ti. A ṭha tukmi training tampi um. Cun activity tampi kha kan biakinn leng lamah kan tuah thei. Cun nanmah nan health committee tla in rak sim ṭheu la. Cun nu le pa thawn kan ṭan tlang a ṭul, si teacher pawl thawn kan ṭan tlang a ṭul i hmailam ah kha kha ṭhatsanawk tampi kan tuah thei ko ding. Cun tawite ka sim duhmi si la maw? Cun nanmah ruahnak nan neihmi ta rak share ṭheu la. Ṭong zirnak ah cun tu tahṭhimnak online Mirang ṭong ti vek khi ti an thiam lo ding ruat lo. An thiam ding Mirang ṭong zokhal. Cun Lai ṭong lawngte zirnak ding ah cun tui biakinn ah tuikum ta summer school nei sila kan ṭha ke maw kan ti. Nanmah nu le pa tla nan volunteer thei si cio. Kan i pastor ziangkim kan tuah thluh le cu kan tlin lo pi. Nu le pa nan volunteer thei ṭul. Kum khat tla kan tuah ko maw? Cuti ka ti ti kan tuah lo in ka tinak si lo. Keimah tla ka zir ko. Cun Lai ṭong ti vek cu nanmah nan zir thei ko. Nu le tla nan volunteer thei. Naupaw phan aw ko. Nan tampi nan tuah thei cun ah cun naupaw pah ka leng ding. Cun ah nanmah ṭuanvo nan nei tumpi khami kha. Cun ah summer school vek ah tuikum tinte kan tuah ṭheu i thla khat sung tla kan rak tuah i ti. Asilole zarh khat sung tla kan tuah thei. Laica zirnak kha nan zirh len khami ah tampi a bawm ding. Cun ah cun summer school material leinak ding hrang cu kan lo bawm thei, sa lo bawm ko, ca siar thiam dingin khami tete le kan tuah le ṭha, kan fale pawl ṭhansonak ding, kilkip ṭhansonak ding a ti. Sut duhmi dang kan nei lai maw? Salm 27 ka run siar ding i maw? 127nak. Bawipa inn a sak lo ahcun inn saktu pawl i hnaṭuan cu a lak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khuakiltu pawl i kilvennak cu a lak a si. Nan pum nan cawmnak ah zingpit in nan tho i zanlam i simzan tiang nan it, zonzai i hna nan ṭuan i a lak a si, hna nan ṭuan hi a lak a si. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi hnenah cun an ṭulmi cu an itthat sung hmanh ah a pek a si. Fate cu Bawipa i laksawng an si, amah i malsawmnak an si. Nolai i neihmi fapa cu ralkap i kenmi conkiang bantuk an si. Cu bangtuk conkiang tampi neitu cu mi lungawi an si. Thuṭhennak hmun i a ral pawl thawn an tonawk tikah a sung hrimhrim lo ding a ti. Kha i dawh, Bawipa inn a sak lo a si ahcun a ti. Bawipa in khuapi a kil lo ahcun a ti. Nan inn sakmi a lak a si, nan khuapi a lak a si. Hna nan ṭuan i nan zonzai, hna a lak a si. Nan fate kha Pathian inn si cio, temple a si. Pathian i a sak lo si le a lak si. Tampi nu le pa pawl kan palhmi cu hnaṭuannak ah zarhkhat nai 40, 50, 60 hna kan ṭuan nain biakinn ah caan kan pe lo. Fale te Pathian thu zirnak caan kan pe lo. Minung tampi cu kan palhmi. Cutikah kawhhran ah Sunday school an kai. Kan duh vek an si thei lo le kawhhran kan mawhsiat, kan phunzai cio. Cu lo le mi kan mawhsiat. Kan duh vek an si lo kan fale le kan mawhsiat. Nu le pa i ṭuanvo kan nei. Innsang ah caan kan pek keu fale te hrangah. Cun Pathian ah thlacam in, cu innpi ziangtluk kan nei kha si len. Tahṭhim ah inn ṭha motor ṭha kan nei kha kan fate an siat siat cun zianghman san an nei nawn lo cio. Fale te tlukin kan lung i awitertu le kan thinnak tir theitu leitlun ah um lo. Nu le pa hrangah maw? Cun ah cun kan fale te hrangah caan kan pe maw? Bible zir ding training kan ti vek kha si, Sunday school kai ding kha phunzai lo ten, thawh ṭul kha thaw, zingah rawl pek ṭul pe, hmuak ṭul kha hmuak, summer camp kan tuah, si camp kan tuah kha le, nu le pa pawl caan kan pe keu, tangka kha ṭul kan pe keu, camp a feh ṭul kan feh keu. Cumi kha nan ngai pawimawh ding a thupi deuh. Cun ah Pathian in kan fale pawl kha amai Pathian minung hmang lo hna ṭuan lo maw? Pathian minung a hmang, cutikah zirnak kawhhran chung i a hmanmi pawl tundinnak ding kha thupi. Tulai san tiluan ah nasten hi doawknak ah, thlarau ral doawknak khan kan zuam rero lai fang a si. Cun ah cun kan nunnak ah kan zuam cio ding ti kha ka lo sawm duh. Hinah Bawipa in inn a sak lo si ahcun, inn saktu in a sak lak men si, khua kil lo si ahcun, Bawipa in a kil lo cun khua cu a lak men, kiltu in a lak men si. Na i cun nu le pa i ṭuanvo kha tawite ka vun zoh ta ding. Bible keng nan um maw? Zo keng. Bible rak siar ni ko boss le Titus 2:4. Titus 2:4. Cuihsin 2 Corinthians 12:14. Kha, zo siar ding, hmaisabik kha cungte nu siar lo, te pahnihnak zo siar ding. 2 Corinthians 12:14 zo siar ding. Okay. Cu sin, Deuteronomy dan pek sangnak 4:9 zo siar ding. 4:9. Kha zo siar ding, pakhat ka ding. 6 to 9. Kha zo siar ding, Deuteronomy 6. Okay. Deuteronomy 6:6 to 9. Bung 6 in cang 9. Bung 6, cang 6 in cang 9 zo siar ding. Cu ihsin Psalm 34:11 zo siar ding. Khai mi siar ding um zo maw, Deuteronomy dan pek sangnak bung 6 cang 6 cang 9. Zo siar ding. Dan pek sangnak bung 6 cang 6 in cang 9. Dan pek sangnak bung 4 cang 9 kha siartu ding na um zo. Dan pek sangnak bung 6 cang 6 in cang 9 zo siar ding. Kha, ka rak ret cio ka lo ti lo ka cu sin nan siar ding male. Kha cu sin ne tabik pakhat cu Proverb 22:6. Thufim 22:6 kha. Kan siar ding pei hmaisabik ah Titus bung 2 cang 4. Nutar deuh pawl in kum no deuh nunau pawl cu an pasal le an fale pawl duhdaw deuh ding in. 5 cang maw? Duhdaw deuh ding in mah le mah uk aw theitu si ding in, mithiang si ding in le an pasal thu ngai in tangdor thiammi nupi ṭha i an cannak ding ah zirh ding in si maw? Cutiin Pathian hnen ihsin a rami thuthang cu zohman in an rel sa lo ding. Kha. Zirh awk ding ṭuanvo kan nei tio. Nu le pawl, kum upa deuh pawl, thlarau lam pitling deuh in fale nei pekte pawl kha kan zirh cio ding. Kan lungkim maw? Kha, kohhran pakhat kan si vekin nu le pawl in kanmai fa lawng si lo, fa nei dang pawl kha ziangtin na fale an kilkhawi maw ti ṭuanvo kan nei. Si lo maw tio? Kan lungkim maw? Nu le upa deuh pawl in, Pathian lamah ṭhangso deuh pawl in na rualpi pawl hnenah fale te ziangtin an zirh ding timi kha an fale an sual tiah relsiat ding si lo, kan bawm ding ṭuanvo kan nei cio tiah. Cu ihsin kha Corinthian bung 12 cang 14. Atu hi nanmah lo tlawn ka tum a voi thumnak a si. Zianghman ka lo dil lo ding. Ka duhmi cu nan paisa a si lo, nanmah nan si. Thungai ti ahcun fale in mah i nu le pa cu cawm ding a si lem cuang lo. Nu le pa cawm in fale cu cawm ding a si. Kha. Cem maw? Cem. Kha, nu le pa in ṭuanvo kan nei si lo maw tio? Bible ve nu le pa in fale kha cawm ding ṭuanvo nei. Cumi ah rawl lawng si lo, thlarau lam khalah an nunnak cawmtu ding ṭuanvo kan nei si kha. Cun Deuteronomy bung 4 cang 9 zo siar ding. Ka vun siar le. Curuangah ralring uh, nan nun sung hmuahhmuah ah nan mit rori in nan hmuh zomi thil pawl cu hngilh hrimhrim hlah uh. Cing ringring uh, nan fate pawl le nan tesinfa pawl zirh ṭheh uh. Kha, ziang a ti, zirh ding ṭuanvo kan nei maw? Fale te ṭuanvo kan nei maw? Nei kha, Deuteronomy dan pek salnak bung 6, cang 6 cang 9nak zo siar ding. Okay. Siar aw le. Tuini i thu ka lo pekmi hi, hi thu pawl hi na thinlung sungah cam ringring seh. Cu pawl cu na fate pawl hnenah teima zetin na zirh ding i, na inn sung i na to tikah siseh, lampi i na feh tikah siseh, na ih tikah siseh, na thawh tikah siseh, cui pawl cu na sim ding. Cun hminsinnak ah cu pawl cu na ban ah na ṭawm ding i, na mit karlak ah car i khap bangin an si ding. Cun na inn ban pawl par le na kotka par ah cu pawl cu na ngan ding. Kha, ṭuanvo kan nei tio. Pathian thu zirh ding, kan fale hnen kha zirh ding kan nei ṭuanvo. Bung 6 cang 9 tiang san siar maw? Okay. Cu sin, ziang siar ding kan ti. Sam kha zo siar ding. 34:11nak. Okay. Ra uh mino pawl, i ra ngai hnik uh, Bawipa ṭihzah dan ka lo zirh hai ding. Kha, mino pawl ka lo zirh hai ding a ti tio. Cun next kha ziang a ti? Proverb 22. Nauhak kha nundan zirh awla a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Nauhak pawl zirh ding kha innsang ih nu le pa in kan ṭuanvo si. Kan zirh cio maw? Tu tiangah Bible kan zirh, kan siarsak maw? Siarsak cio. Kha, zirh ding ṭuanvo kan nei. Sunday school class kan ring thei lo. In bawm ko ding kohhran kan, a cang thei tawkin kha nu le pa ka lo sawm ding maw? Kannih kan kohhran kha danglamnak cu hitawkah kanmah in program zohman dictate kan tuah lo. Thla kan cam ding Pathian hman duh dan tein, zo cio khal in program kha kan tuah thei. Cumi kha si, nu le pa pawl volunteer thei nan um le, tuin nan fale te Sunday school kai tla cu inn lamah a caan caan cu hitawk ra zohpi in kilkhawi ding hman kha nan kilkhawi ṭheu ding khal kha thupi zetmi si. Cun rawl nan pek thei ding khal kha a thupi zet ti. Tlawng an kai tikah, oh, sorry, Sunday school an rat tikah an ei in kha nan pe cia maw? Tui ziang nan bang zing ah nan pe thei maw? Pek thei lo caan tlam in cah ta mi nan ka sut hai ti si, teacher pawl ka sut i. Ziang nu le pa hnenah nan cah duh ti ka sim, ka sut hai tikah in sim ta mi pakhat cu zingah rawl ei ter hai seh an ti. A zing tuk a. Tlawngte nai piat so tlawng rawl an ei. Ya. Tlawng rawl an ei ko lo maw ti? Asinain zingah khin breakfast kan pek thei le a ṭha an ti. Asinain ei duh lo le ziang ti ṭha maw? Cun, khawm lai ah mai fa cial khan kil thei le rak kil au an ti. An lo request. Nu le pa pawl, nan fate kha khawm lai ah biakinn sungah thawm celcel lo dingin a thei tawkin nu le pa nan kiang to ti rau la, in rak zohsak au ti kha in rak cah ta mi si. Cun nu le pa pawl Sunday school ah kan zirhmi kha, follow up rak tuahsak thei au an ti. Ziang nan zir ti nan rak sut dah maw? Sut au la Bible by heart ti vek tete kha follow up rak tuah ṭenṭo ding kha nan tuah zo mi si ko ding nain khami nan zirhmi te by heart ding ti vek maw, ziang han zir ti nan sut selen an rel sal len thluak a tang sinsin tiau. Cuih sin nu le pa pawl biakinn ah seh mi lak class la nauhak te pawl kha kut thlak lo dingin kan lo request duh an ti. Nan kawk le tul ti vek, nam ti vek tiau. Force hmang lo dingin khe. Pasuk, ha? Ti vek pawl. A cal i tul ti vek kha. Mi lak khalah khi nauhak thin nau ningzak lo ding nan tuah ding kha kan lo request duh e, ti kha te kha nu le pa pawl hnenah si pawl i an lo cahmi a si. Cun teh, minute 10 kan nei lai, tampi cu caan kan nei nawn lo i, sim duhmi tampi um nain, kan sim thei nawn lo ding. Ziang ha rel duhmi kan nei lai. Pakhat lo sut duhmi cu Sunday school ah an zirmi khi, hitawk ah an siar lai ah Bible ti dan an hman zirh. Oh. Biakinn khawm caan ah tiah maw? Oh, khami kha hlanah kan rak nei ciam cu every Sunday cawlni sun ah Sunday school program pawl khi pakhat item pakhat hi hinah biakinn ah nei ṭheu ding kan timi cu si. Sinan tam tuk cu a ṭha lo kan ti. Ziang tile, khawm program thawn a hnai hnok tikah sinan a ṭhami te lawng kha quality neimi lawng siseh kan ti. Nauhak hrekkhat cu biakinn ah mi hmai in rai Sunday school teacher ah sim cop rero ti vek kha a maw no tin dan pek awk vek a cang dih. Mah lawngte quality nei dih Bible by heart seh, cun class acting song te vete an neih le ṭha timi cu ka rak remind sa ha nik ning maw? Cumi cu kan nei ding tiah kan sim ciami si ko kan nung lai ah. Si, si, si. Cawlni voi tinte nei ding kan timi cu si ko. Kami ka maw? A dang ta issue discuss ding kan nei maw? Khawm lai na kilsak tu e. Ve. Khami kha kan rel khawm leh ding maw? Issue pakhat ah khawm lai nak kilkhawi ding kha. Tu board meeting tla kan nei ding, cule nu le pawl board meeting ti vek kai kha zuam ṭheu ah la cio. Cule cang thei le tui, tu thlacem ah board meeting kan nei ding, cumi ah kan rel ding i, na kilkhawi ding. Cun nauhak bik pawl hlan kan rak rel ciami cu, nauhak bik pawl cu khawm lai ah Sunday school kai sehla kan timi si. Sinan tu cu biakinn tla a hmun um ko. Sinan a zirh theitu um ding le cu nauhak bik pawl cu a ṭha ko lo maw tiah nan duh maw? Nauhak bik pawl cu hin an to le hnok men cu ngai cu ti. Zianghman Pathian thu an thei cuang lo. Sinan cu nan khawm lai rori ah kai thei le cu ṭha tiah kan rak relmi cu si. Sinan kan rak sim sal ding i khawm lai ah nauhak bik cu um ko ah sila upa deuh pawl lawng cu inn ah to ding in kan rak sim sal ding maw? Cun nan hal kammi tete um le in rak sim uhla nu le pa thawn ṭangtlang in hinah ziangtin ha i kawhhran thawn kan ṭangtlang ding i program kan neih cia lomi tete ziang kan ṭhathnempi ding, kan neih ciami ah famkim lo tete um le kan fimkhur ṭul. Cun fale te security, safety hrangah inn hnen khalah tu Laimi kan buai zetmi cu lamzin par ah an tlanmi khi kan kil a ṭul. Kan fale te kha lamzin par ah tlanter hlah uhsi, kum kim lo cu nu le pa rori kan kil a ṭul, leng an suak ve ti kan dawi ṭul. Cun biakinn sung khalah public space ringring ah khan na fale te kan kilkhawi a ṭul, kan zirh ding i kan zaten kan thiam lo. Kei tla cu fale te zirh dan cu ka thiam lo lo. Rel ding ka um lo, nan in thawn tahṭhim le nan thiam tuk lam ding. Sinah cun kha dik a si, sinah zohman thiam cia kan um lo tikah thanau ding si lo, ningzak ding kha si lo. Kan zirh tlang ding, kan ṭang tlang ding i bawm kan ṭul. Cun tahṭhim nan fale te security hrangah ṭih ding pa le in sim uhla ti. Tahṭhim online ah threat ti vek maw si lo le, ṭha lo ti vek um le kha vek ah ziang ha neighborhood inn hnen ti vek hla si, ṭih ding phan ding ti vek le thlaphan ding nan rik hlel ding mi vek kham le in sim thei ding kha thupi zet maw? Sinah kan ṭang khawm ding i kan fale te Pathian pekmi kha Pathian i tumtahmi famkim thei in ṭhanso theinak dingah tangka sum le pai in seh, thu le hla in seh, thlacamnak thawn kan zan kan ṭang tlang ding i thlaphan ding si lo, tuisun kan tuahmi hmuahhmuah kha a ṭih kan tar awk si loin tulai dinhmun leitlun ah sansia kan nung, cumi laifang ah Pathian i tumtah vek nung theimi mi hlawhtling rinsan tlak, Pathian rinsan tlak miphun hrang, nu le pa hrangah kawhhran hrang class la sorbawk tlak, rinsan tlak, midang phurrit petu si loin an tum tikah midang nunnak lamzin tikah hruaitu an si theinak ding kan zate thla kan cam tlangmi si. Cumi cu a cang thei lo ding si lo, a cang theimi si. Pathian in kam ciami si maw? Tuisun ah nan hei vate caan nan pek te tampi lungawi ngai si. Hmailam khalah nanmai nan helh kammi innsungsang ṭulmi tete zirkhawmnak khalah nan suah khawm ding ka lo forhfial duh maw? Tu neta ah kan tuah lai dingmi cu couple training kan tuah ding. Nupa lawng, fale an tel nawn lo ding. Cun nupa rori kan nan ra ding i innsang nuam timi hman hi ti. Tuihlannak ah a tawp tiang kan thleng timi um dah lo. Tuihlannak a nuam sinsin ding i leitlun heaven, symbol of heaven kan ti. Netabik ka vun lo sut sal ding maw? Pa ho pawl um lo sungah vun rel ning uhla. Nan innsang cio kha vun zoh ning uhla. Nan innsungsang cu leitlun vanram vek a si le cu 10 si sehla ti. 0 to 10. Nan innsungsang cu hell lam vek si le 0 si bang sehla. Heaven kan ding. Hinah hell. Nan innsungsang kha ziangtluk hrawng point hman na pe ding? 0 to 10. Come on, zo sim ding. 7. 10. Cucu man dam man kai na pai nawn ding wan lo. Kha, cun te zo si pe ding. Come on, ningzah ding lo pi. 7 thawng. Kei ka 8 thawng ka ti ding no. 8, 9. Kan nuam pam tiah ka ruat ko. Kawk awk le phun awk kan nei lem lo mu. 8 and half, yeah. So, 8.5. Kha, midang te. Nan innsungsang kha Pathian i zumtu pawl cu kawhhran sung khalah te nubu mino khawm tikah hin a symbol of heaven te leitlun van vek si dingmi si. Cumi kha a cang thei lomi si lo maw? Paul in nan lungawi ringring aw ti tikah khan nan fale te khi dan nan ṭuan zia, fale pumpuar te rawl ei aw ti, rawl pe si lo, rawl tan ta lo nan ti dah maw cu vekin? Mi honest case si lo maw? Rawl le tan ta lo, tangka le tan ta lo. Fale pawl rawl pumpuar te ko maw ti, buhbel kheng lawng ṭhen ziang mana si vek si mi a si lo maw ti aw. Pathian in lungawi tein um aw. Lungawi ringring aw ti tikah lungawinak a ṭulmi in pek lomi um lo si. Cumi ziangtin kan hmang ding ti kha kan zir rero, kan zir rero mi sawn si maw? Kan neih lomi in pek hrih lomi sawn in pek ciami kan hmang ding. Nupi pasal in pek, innsang in pek, fale te in pekmi kha leitlun vanram vek si theinak nan hrangah phurrit si loin hahdam zet tein ziangtin kan kilkhawi thei ding i kan fale hrangah thinbang si loin. Cunah cun tu hrekkhat upa deuh tla nan thinbang, hrekkhat nan fale te nan thinbang cio, kan thinbang cio. Thinbang ding a si lo maw? Thla nan cammi kha zum mei au. Nan thin a bang le fate pawl an lung a phang deuhdeuh. An nunnak thleng lo. Hrekkhat hi kami tampi nu le pa an palh pakhat cu ziang si le thinphan ruangah fale an ṭha ding ti an ruat ṭheu. Na thinphan ruangah fale an ṭha lamlam lo. Na thinphang fale te na zum lo, an thuhla thawn na beidong si le cu anmah le mah an zumnak kha tla sinsin. Cu hnakin an beidong na te inn an ra tlun tikah zun ri kuan fawm an duh lo, an lo hmanah nun sim thei lo ah thlak lo camsak zo, Pathian lo bawm ding kan nan ṭong suak sawn si seh. Come on. Amen. Amen. Nan cumi thla nan cammi cikcik ah nan fate hnenah ṭong awla, nan pasal hnenah ṭong awla, nan nupi hnenah ṭong awla. Cumi khan a tuah ṭha sawn. Beidongnak nan ṭong tam, nan in hmai beidong sial sial. Ai, vek fate kan ei nei lo kha ṭha sawn ding nan ti cun fate hrangah nun man nei lo a cang thlang. Leitlun hell ram vek a cang mi si. Ai, hi vek pasal i maw, ai, rak thei ding na cu hmuan thlang pak kan ei sawn tak ding ti vek. Cu vek ruahnak nan neih cun leitlun hell ram vek kanmah khan kan tuah mi si. Nacun Pathian in pekmi fale cu Pathian amah tung ding ding. Kan in kan thleng thei lo. Cunah nangmah thleng na tum si le na buai ding. Yan na pasal thleng na tum le na buai ding, na nupi thleng na tum na buai ding, na fate thleng na tum na buai ding. Kan i cu agent men kan si, Pathian hmanrua men kan si maw? Minung nunnak thleng cu Pathian lawng si. Cunah Pathian a thla kan cam i kan zum i, nitin ten mah i bawm kan dil ding kha a thupi mi si. Cunah Pathian in pekmi kawhhran siseh, kiangkap ah u le nau sungkhat kawhhran pi te pawl hman kan thiam i, program ṭha ṭha in pekmi pawl kan hman thiam i, Pathian nen in thleng ding kha hmanrua in pekmi kan hman thiam ding lawng kha thupi mi si. Tuisun ah hi vek caan nan hman tampi lungawinak um i, kan zate ding Pathian a lungawi thu kan sim tlang ke maw?